Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасен кунӗ. Республикӑри мӗнпур вӑйӑ лапамне паян чи пӗчӗккисем йышӑнчӗҫ. Чи сӑваплӑ професси. Раҫҫей Федерацийӗн апат-ҫимӗҫ индустрийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ираида Якеева 35 ҫул ҫӑкӑр пӗҫерет. Хӗрлӗ автан алхасать. Шупашкарта паян икӗ ҫурта хыпса илнӗ. Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Пӗчӗкскерсем аслисенчен хӳтлӗх тата юрату кӗтеҫҫӗ. Чи ҫывӑх ҫыннисенчен ҫак туйӑмсене кӗтсе илейменнисене е йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене реабилитаци хӳтлӗх центрӗнче пулӑшаҫҫӗ. Унта паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Пултарулӑх мастерскойӗнче ачасем ҫуллахи куна ӳкереҫҫӗ. Лариса Толстова воспитатель пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӑл арт-терапи. Ҫулсерен ку центрта 1200 ача хӳтлӗх тупать. Вӗсем тӑлӑхсем, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисем, сусӑрсем, йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьери ачасем. Пӗтӗмӗшле илсен центр 5000 ҫемьене шута илнӗ. Чӑваш Енри кашни ачана пулӑшу. Ҫак темӑпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Тӗлпулӑва виҫӗ е ытларах ача ҫитӗнтерекен социаллӑ активлӑ ҫичӗ ҫемье хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене ачасене хӳтӗлемелли кунпа саламланӑ май республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесем тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ демографи лару-тӑрӑвӗ ӳснине, нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ пысӑкланнине пӗлтерчӗ. Ача сачӗсене вырнаҫтарасси те кӑткӑс мар. Муниципалитетсенче 60 процента яхӑн ачасене ҫулталӑк ҫурӑранах сада илеҫҫӗ. Кӑҫал акӑ Шупашкарта Ҫӗнӗ хулапа Радужный микрорайонсенче садсем, Гладков урамӗнче шкул ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру пулин те социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерме республика бюджетӗнчен 7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Социаллӑ ӗҫченсемпе воспитательсен ӗҫ укҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Калаҫу пынӑ май нумай ачаллӑ ҫемье представителӗсем тӗрлӗ енлӗ ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсене ҫӑмӑллӑхсем, ҫул ҫитмен ачасене ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫе вырнаҫтарасси, ҫӗр лаптӑкӗсем, кану лагерӗсене путевка илесси кӑсӑклантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене те паян чун ӑшшине парнелеме тӑрӑшрӗҫ. Ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем патне хӑй вӑхӑтӗнче кунта пурӑннӑ, халӗ вара усрава илнӗ пепкесем ҫитрӗҫ. Ачалӑх чи савӑк та телейлӗ вӑхӑт. Ҫак тапхӑр чи ырӑ та асамлӑ самантсемпе асра юлать. Анчах ашшӗ-амӑшӗн ҫӑмӑлттайлӑхне пула вӗсем эрех-сӑрана, ирӗклӗ пурнӑҫа тӗпренчӗкӗнчен ытларах кӑмӑлланӑран ачалӑхне йывӑр лару-тӑрура ирттерекенсем те пур. Ун пеккисене патшалӑх хӑй хӳттине илет. Шупашкарти Малютка ача ҫуртӗнче хӗр пӗр ача вӑхӑтлӑх хӳтлӗх тупнӑ. Телее, юлашки вӑхӑтра республикӑра тӑлӑхсене хӑйсен ҫемйисене пурӑнма илекенсен шучӗ ӳсет. Паян вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ача ҫуртне хӑнана килчӗ. Кашни ача хӑйне юратнине, хӑйне хӳтӗленине туйтӑр. Ачалӑх телейлӗ пуласси чи малтанах ашшӗ-амӑшӗнчен килет теҫҫӗ ача ҫуртӗнче тӑрӑшакансем. Ҫавна май вӗсемпе сахал мар тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Аслисем хӑҫан та пулсан йӗркене кӗрессе, тӗпренчӗкӗсене аталанма лайӑх условисем туса парасса шанаҫҫӗ вӗсем. Ҫемьере ача аслисем ҫине пӑхса кулленхи ӗҫсене тума вӗренет. Шӑпах чи ҫывӑх ҫынсем ача туртӑмне асӑрхаса ӑна ӑсталӑх таран аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Шӑпах пултаруллӑ ачасене паян республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотеки пуҫтарчӗ. Ӑсталӑх патне туртӑнар ятпа йӗркеленӗ конкурса 200 ытла ача хутшӑннӑ. Пӗрисем тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталанӑ, теприсем аппликаци тунӑ, презентаци хатӗрленӗ. Ӗҫсене ятарлӑ номинацисемпе палӑртрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Тренькасси шкулӗнче вӗренекен Оксана Егорова акӑ живопись номинацире иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫумӑр хыҫҫӑнхи ҫанталӑкра хӑйне евӗр илеме курать-мӗн вӑл. Ача садне ҫӳренӗ чухнех унӑн ӗҫӗсене палӑртатчӗҫ воспитателӗсем. Халӗ вӑл Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ҫуртне ҫӳрет. Виҫҫӗмӗш ҫул пулать ӗнтӗ вӑл кӑҫал. Ун ӗҫӗсем, ун ӗҫӗсене унта та палӑртаҫҫӗ. Тӗрлӗ выставкӑсенче унне курма пулать. Ҫакӑ, ҫакӑн пек конкурссем ирттерни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн ачасене вӑл аталанма пулӑшать. Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекенсем вара паян флешмоб ирттерчӗҫ, зарядкӑна тухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хусканусем турӗ. Флешмоб тени пӗр-пӗр вырӑнта халӑх йышлӑ пухӑннине пӗлтерет. Пӗрремӗш флешмоб 13 ҫул каялла Нью-Йорк хулинче иртнӗ. Ун чухне икҫӗре яхӑн ҫын пӗр лавккара пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑн пек вӗсем 10 000 доллар тӑракан кавир илессине пӗлтернӗ. Шупашкарта вара пӗрремӗш ача-пӑча флешмобӗ 2014-мӗш ҫулта иртнӗ. Унтанпа зарядка тӑвасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Паян Хӗрлӗ тӳремре Шупашкарти кашни ача садӗнчен пурӗ 10 000 яхӑн ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та пулчӗ. Вӑл ҫакӑн евӗр йышлӑ зарядкӑсем республикӑра ҫирӗп йӑлана кӗнишӗн савӑннине пӗлтерчӗ. Паян эпир хулара пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлекен куна ирттеретпӗр. Ҫак уява эпир пуҫларӑмӑр утренний зарядкӑран. И ку вӑл халь виҫҫӗмӗш хут пулать пирӗн хулара. И кунта ӗнтӗ кунӗпех паян праздниксем пулаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах Лакрей вӑрманӗнче те зарядка пулчӗ. Унта Николай Малов хутшӑнчӗ. Телее, ҫанталӑкӗ те кунӗпе аван тӑчӗ. Пӗчӗк спортсменсене ир-ирех хӗвел йӑл кулса саламларӗ. Хӗрлӗ, сарӑ, шурӑ карттус тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем хусканусене пӗр харӑс такӑнмасӑр, пӑтраштармасӑр пурнӑҫларӗҫ. Ҫак самантра репетицисене пӗчӗккисем кунсерен ахальтен ирттерменни сисӗнчӗ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫ палӑрчӗ. Кӑмӑл-туйӑмӗсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Эпир кашни мероприятине хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Кашни ҫул ҫакӑн пек ирттерни вӑл питӗ лайӑх. Ачасем пӗрле тӗл пулса ҫакӑнта вӑйӑсем те выляҫҫӗ. Питӗ килӗшет пире. Юлашкинчен вара ачасем пӗлӳтелле пин-пин йӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вӗҫтерсе ячӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шкул ачисен канӑвне йӗркелессипе ыйтусем ҫук-и? Хӑш регион ку енӗпе лайӑхпа палӑрнӑ, хӑшӗ кайра пырать? Ҫакӑн пирки паян ҫӗршыв правительстви ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Дмитрий Анатольевич Мускав ҫывӑхӗнчи «Искра» кану лагерӗнчен регион ертӳҫисемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Унпа пӗрле кунта сывлӑх сыхлавӗпе ӗҫ тата вӗренӳ министрӗсем те пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен ачасен канӑвне лайӑхлатас тесе Раҫҫейре нумай ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ӗҫ-пуҫ валли 4 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑтамран илсен кашни ачан канӑвӗ кунне 1000 тенкӗ кайса ларать. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьере ҫитӗнекен е сусӑр ачасем тӳлевсӗрех канӗҫ. Раҫҫейри пӗтӗмӗшле лару-тӑру лайӑхах. Ҫапах хӑш-пӗр регионсенче йывӑрлӑхсемсӗр мар. Тӗслӗхрен, Краснодар тӑрӑхӗнче кану вырӑнӗсем йышлӑ пулнӑран Раҫҫейри нумай ача унта ҫул тытать. Регион пуҫлӑхӗ Вениамин Кондратьев ытти тӑрӑхран килекен ачасен шӑпипе кӑсӑклансах тӑма, вӗсем кану вырӑнне ҫитнине пӗлтерме ыйтрӗ. Якутире вара пачах урӑхла лару-тӑру. Кунта ҫулталӑкне сакӑр уйӑх хӗл тӑрать. Ачасен вара ӑшӑ ҫӗре кайма ҫул укҫи илме ҫӑмӑллӑхсем ҫук. Кӑҫал пирӗн республикӑра ҫуллахи лагерьсенче 99 000 ача канӗ. Кану вырӑнӗсен шутне шкулти тата хула ҫумӗнчи лагерьсем те кӗреҫҫӗ. Видеоконференцире Чӑваш Ене ҫӗнӗ лагерьсем уҫас енӗпе лайӑх регионсем шутне кӗнине палӑртрӗҫ. Кӑҫал эпир уҫрӑмӑр ҫӗнӗ лагерь «Звездочка». Ҫав лагерьте Ҫӗнӗ Шупашкар ачисем кӑҫал кашни сменӑра 400-500 ача тан канмалла. Халӗ ҫав лагерь паян уже унта ачасене илсе килеҫҫӗ. Веҫ унта канмалли условисем туса пӗтернӗ темелле. Хатӗрлемелли ӗҫсене эпир туса пӗтертӗмӗр паянхи куна. Пӗтӗм 100% лагерьсем ачасене канма илме хатӗр тесе каламалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Паян кӑнтӑрла Шупашкарти Ярмарка урамӗнчи пӗр ҫуртра пушар тухнӑ. Вӑл тӳрех тепӗр ҫурт ҫине сиксе ӳкнӗ. Кун пирки пушарнӑйсем патне 12 сехет те 15 минутра хыпар ҫитернӗ. Пушарнӑйсем 10 минутран ҫитнӗ. Ҫулӑма сӳнтерме 5 автоцистерна тата 20 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Хӗрлӗ автанпа сехет ҫурӑ кӗрешме тивнӗ. Пӗр ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ, теприн тӑрри тата ӑш-чикки сиенленнӗ. Ӗнер вара Йӗпреҫре инкек пулнӑ. Виҫӗ ҫемье пурӑннӑ ҫурт ҫуннӑ. Ӑна халӗ юсамалла. Хальлӗхе ҫынсем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Ачасене кану лагерӗсене вырнаҫтарнӑ. Йӗпреҫ район администраци пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов пурлӑха ҫухатнӑшӑн пулӑшу пама шантарнӑ. Укҫа-тенке Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен уйӑрӗҫ. Унӑн ӗҫӗ – ҫӑкӑр пӗҫересси. Кунтан сӑваплӑрах та кирлӗрех професси пур-и вара? Унтан ытла ку юратнӑ ӗҫ тет пирӗн тепӗр сюжет геройӗ Ираида Якеева. Ҫак кунсенче ӑна Раҫҫей Федерацийӗн апат-ҫимӗҫ индустрийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят панӑ. Ираида Якеевӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. 15-16-сенче пире чуста ҫыртарнӑ килте. Кукӑльсем тутарнӑ. Ун чухне шутламан пӗре те кунта килсе кӗрессе. Мӗнле килсе лекнӗ эп кунта? Аслӑ сестра каларӗ кунта рабочисене, ну, пуҫтарас тесе. Унтанпа шӑп 35 ҫул ҫитнӗ. Пӗр-икӗ ҫул ӗҫлетӗп те вӗренме каятӑп тенӗ ун чухне хӗр. Анчах хушма пӗлӳ илме пӳрмен ӑна. Куншӑн Ираида Николаевна пӗрре те ӳкӗнмест паян. Кашни сменӑра 5-6 тонна чуста ҫӑрать вӑл. Ҫӑкӑр, пӗремӗк, сушка. Заводра ассортимент улшӑнни кунта ӗҫлекенсене те савӑнтарать. Анчах Ираида Якеева пурпӗрех батон пӗҫерме ытларах килӗштерет. Чуста ҫакӑн пек тытсассӑн татӑлмарӗ пулсассӑн вара вӑл лайӑх чуста. Чуста вара ҫакӑн пек хӑвӑрт татӑлса илчӗ тӗкки, вара вӑл йӳҫӗрех ҫӑнӑх ӗнтӗ. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсен ӗҫне ыттисем сайра кураҫҫӗ. Заводра хӗрӳ ӗҫ ҫӗрле пурте ҫывӑрнӑ вӑхӑтра иртет. Ирхине пурте вӑраннӑ ҫӗре лавккасене вӗри ҫӑкӑр ҫитермелле. Румяный пулмалла батонсен, чӗпӗтек ҫак пек пиҫмелле батонсен, хитре, икӗ енӗ те пӗр пек ӗнтӗ. Кун пек пултӑр тесен вара рецепта пӑхӑнни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӑкӑрӗ кукӑль чустине чун ӑшшине хума манмалла мар, тет Ираида Якеева. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ вӑй илсех пырать. Ҫав шутра чӑвашсем ятпа тухса пыракан видеофильм ярӑмне те палӑртмалла. Ҫӗнӗ проектӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗ пӗлтӗр кун ҫути курчӗ. Ӑна Ҫӗпӗрти чӑвашсене халалланӑ. Хальхинче вара кино ӳкерекенсем Беларуҫ ҫӗршывне ҫитсе килчӗҫ. Кунта пин ытла чӑваш пурӑнать. Гродно хулинче те чӑвашсен наципе культура автономийӗ пур. Пулас фильм авторӗсем Владимир Васильев культурологпа Зоя Яковлева режиссер Беларуҫри хастар чӑвашсемпе тӗл пулнӑ, вӗсен ӗҫ-хӗлне тӗпченӗ. Анчах фильм паянхи чӑвашсем ҫинчен мар. Вӑл пире Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑра тавӑрать. Вилӗмсӗрлӗхе куҫнисем ятпа ӳкерекен фильм паттӑрӗ Гродно хулинчи подпольщиксен пӗрремӗш ушкӑнне йӗркеленӗ чӑваш, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Волков. Материал питӗ нумай пуҫтарӑнчӗ пирӗн. Мана уйрӑмах интереслӗ пулчӗ, кӑсӑклӑ пулчӗ ҫав вот Польша чиккинче, Гродно вӗт-ха вӑл Польша чиккинче вырнаҫнӑ, унта сакӑр ҫухрӑмра Польша чикки. Нимӗҫ фашисчӗсем тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем, чикӗрен вӗсем мӗнле тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем ҫавӑн пекех сыхланса юлнӑ пек ӗнтӗ унта. Пире питӗ нумай пулӑшрӗҫ ҫав Гроднӑри Янка Купала ятлӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан университетӑн ӑсчахӗсем нумай пулӑшрӗҫ. 5 кун хушшинче фильм авторӗсем Николай Волков тата вӑл йӗркеленӗ подпольщиксен ушкӑнӗ ҫинчен питӗ нумай материал шыраса тупнӑ. Гроднӑри архив докуменчӗсем, Волковӑн ҫемйи пурӑннӑ ҫурт, нимӗҫ фашисчӗсем Польша чиккинчен пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ вырӑнсем. Ҫаксем пурте пулас фильмӑн хаклӑ та паха саманчӗсем. Юлашки кадрсем пулчӗҫ пирӗн ҫав кӗпер урлӑ ӗнтӗ нимӗҫсем тапӑнса кӗнӗ вырӑн ӗнтӗ. Ҫав шӑп ҫав вырӑнсем хроника теҫҫӗ ӗнтӗ. Нимӗҫсем ӳкернӗ хроникӑсенче пур. Ҫавсене эпир хальхи самантсене ӳкертӗмӗр ӗнтӗ пӗрле. Ҫавӑн пек ӗнтӗ унти вӑхӑта, хальхи вӑхӑта ҫавӑн пек пӗрле саплаштарса кӑтартас тесен те ҫав кадрсем питӗ маншӑн кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Гродно хулинчи 35-мӗш шкула Николай Волков подпольщик ятне панӑ. Унти музейре пирӗн ентешӗн паттӑрлӑхне, хӑюлӑхне аса илтерекен чылай документ упранать. Гродно хулинче, Белоруссинче пирӗн ентеше питӗ хисеплеҫҫӗ. Эпӗ ыйтрӑм шкул директорӗнчен, сирӗн тата ҫак шкула вӗренсе тухнисем паллӑ ҫынсем пур-и терӗм те, мана каларӗҫ. Пирӗн терӗҫ кунта пӗтернисем, Ку шкула пӗтернисем Белоруссипе кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫынсем пур терӗҫ. Анчах та терӗҫ, эпир Николай Алексеевич Волков ячӗ ҫинче тытӑнса тӑтӑмӑр. Гродно администрацийӗн йышӑнӑвӗпе Муркаш чӑвашне хулан мухтавлӑ ҫыннисен кӗнекине кӗртнӗ. Малашне шкул ҫурчӗ ҫинчи асӑну хӑми те Николай Волков ятне халӑхра сумлӑрах тума пулӑшӗ. Вилӗмсӗрлӗхе куҫнисем документлӑ фильм вара паттӑр сӑнарне ҫитес кӗркунне уҫса парӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.